Assalamu alaikum, Kamara Bako. UDP Wato Sita continues to show solidarity with Chairman Yanks Darboe. 25th September 2023 at the Banjul Magistrate Court, 9 o'clock. Baadiŋolu, ka naa doroŋ ko bee sotondiŋ doroŋ no. Ka ɲoo hakkili bulandi doroŋ, aniŋ ka ɲoo wakkilindi. Ŋa finti ɲaa ɲimmaa meŋ ke nuŋ, pour ka taa ka Chairman Yankuba Darboe, ka solidarity aniŋ ka a dandaŋ kiitoo to, i ye meŋ kosi a kamma, meŋ niŋ tiliŋo maŋ hani ɲoo je sila la. Wo kamma la, moolu seewoota nuŋ baake ŋa wo funtoo meŋ ke. Alhamdulillah, i naata naa kiitoo sawundi. I fele ko karoo tili 25, September karoo. Wo le benta ɲiŋ teneŋ naalaa la. Felente be a bondi kaŋ bii jumaluŋo le la, bari teneŋ luŋo le be ke la luŋo ti, meŋ be ke la kiitoo la luŋ fulanjaŋo ti ka a wulindi. Wo kiitoo la sawundoo niŋ bii teema, kuu jamaa le ye a daa duŋ bankoo la kuwo to. Niŋ i duŋ daata wo kuwolu juubee, a si i siŋo niŋ i jusoo fandi, kiitoo muŋ be i bulu komi ɲiŋ siifaa, a si a tinna i sii suwo kono, i hakkili doo soto, a ye a tara ko wo le faŋ mu miiroo ti, i lafita ka meŋ naati n kaŋ. Ɲiŋ muta a bula, ɲiŋ muta a sindi dulaa kiliŋ, ɲiŋ famparendirɲaalu, meŋ ye a loŋ ko i ka a miira ka taa duniyaa keloolu la. A bee mu muŋ ne ti, wo le ɲiŋ ko, ɲiŋ karoo tili 25 pour moolu si kijabootoo soto, moo kana taa jee. Bari wo maŋ ke ntelu la haaju ti, feŋ wo feŋ niŋ be keeriŋ bii bankoo kaŋ, wo maŋ ke ntelu la problème ti. Feŋ wo feŋ niŋ kuu wo kuu meŋ keta bankoo kaŋ, haa, bankoo la kuwo loŋ, a ye n bee hatile, n bee be suulariŋ pour ka a loŋ jumaa le ye wo baaroo ke, jumaa ɲoolu le ye a bula a la, muŋ ne naa a ye a ke. Wo be n bee la miiroo to le, aduŋ n be wo le duwaa kaŋ pour ka a je ko a ke. Moo muŋ diŋ mu Gambia diŋ kendoo ti, a bee la miiroo be wo to le. Bari wo niŋ ntelu la case, Yankuba la case, wo maŋ affaire soto de. Wo niŋ ntelu la Banjul taa maŋ affaire soto de. Woto moo bee ye parendiroo ke, ite West Coast diŋo, ite KMC, ite Gambia diŋo, i be daa wo dandiŋ, niŋ i siŋo si futandi noo, ɲiŋ teneŋ luŋo talaŋ 9, a ye moolu tara jee. Talaŋ 11 nuŋ kiitoo be futa la, foloo la. Bari hani Gambiyankoolu, niŋ i ko i ye time, i ko moto te moo bee buloo kono. Siloo fanaŋ i maŋ a garanti ko itelu taa mu siloo ti. Woto niŋ a tara ko kiitoo be foloo la 11 o'clock le la, woto ite ɲanta futa la woto le hours ahead. Bayiri n ka taa solidarity le la. Solidarity maŋ te ke ko niŋ Yankuba Darboe bi naa la, ali ka taa dandaŋ naŋ, a bi naa, a be feŋ kaŋ. Hani Yankuba niŋ wo be futa la, a be futa kataba kiliŋ. Ali ŋa n na motoolu joo, ali ŋa n na paasoolu joo, ŋa naa ŋa futa ɲiŋ dulaa to. Ŋa a ke nuŋ ɲaamiŋ, a benta le, a kayiramayaata fanaŋ. Itelu le lafita ka fitiŋo wulindi n kaŋ. Bari nte, wo maŋ ntelu sii jee, fitina maŋ ntelu sii jee. Wo le na m maŋ i dankuŋ fitina, kaatu niŋ ŋa i dankuŋ fitinoo la, wo loŋ Basse la wo gaaraasoo muŋ be Banjul ɲiŋ, aniŋ wo bidigoo muŋ be dulaa, m be a bee jani la le nuŋ. Bari hani, wo te ntelu la ŋaniya ti. Nene duŋ fanaŋ te lafi la pour ka moo suusundi, pour ka wo siifaalu ke. Meŋ ye ntelu sii jee, wo loŋ ka solidarity yitandi. N si a donkiloo laa, n si wuuri, n si sawuŋ sawuŋ. A banta, wo loŋ ntelu la haajoolu ti jee. Itelu le lafita a ke la n bulu fitinoo ti, maŋ soŋ, moo fula le ka kele. Niŋ UDP maŋ ɲiŋ bankoo kanu kabiriŋ kunuŋ, wallahi, ka ɲiŋ bankoo mala, wo feeyaata. Hani i be faa la. Bari hani, keebaa ka meŋ fo muŋ le, ali si horomoo ke, ali si buuɲaa ke, ali ye hakkiloo tu doroŋ. Aduŋ ɲiŋ ne be moo bee buloo kono. Fo a ka a tinna doolu faŋ ka kamfa a kamma. Doolu ka kamfa a kamma. Hakki Ala wo luwaa buuɲaa. A be laahidoolu le kono. A ye kali le ko ate le faŋ foloo be ke la moo ti meŋ be luwaa buuɲaa la. A ye Alkuraanoo le cika a la. Ɲiŋ ne ye a tinna. Hani a ye moolu dimiŋ. Bari ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko Alhaji Ousainou nene maŋ lafi ko wo joloŋ. Hani niŋ a ye a tara ko wo luwaa ɲiŋ tilinta ate faŋo ma, a maŋ sene, a maŋ a feebo. Bari bayiri moo bee sonta le ko luwaa kuruu, luwaa jawo. Ate le bi naa loŋ na a be ke la wo kono ɲaadii le. Woto ɲiŋ ne ye a tinna UDP n ka diŋ jamaa ye ɲiŋ daajikoo siifaalu taa. Bayiri bankoo doolu to, n ko wolu buka i la ɲaatonkoo batu, niŋ i pareeta a ke la luŋ meŋ na, i ka a ke le. Moolu le ka taa a fo i la ɲaatonkoolu ye ko, i taa a fo la i la dimbaalu ye sabari baŋ. Bari hani, kaatu ntelu Charles Taylor, niŋ i ye a je a ye problemoo soto Liberia, ate le be Liberia ɲiniŋ kaŋ. A ye keloo le ke, a ye keloo ke. Bankoo dulaa bee tiɲaata. Bankoo la marisewolu tiɲaata. Bankoo la lopitaanoolu tiɲaata. Bankoo la karambuŋolu tiɲaata. Bankoo la siloolu tiɲaata. Bankoo la jiyolu tiɲaata. Feŋo bee tiɲaata bankoo kaŋ. Bankoo maŋ feŋ soto i si baluu noo meŋ na. Ala ko a ye, m be i la dookuwo dii la i faŋolu la. Kabiriŋ a ye a dookuwo dii a faŋo la, a maŋ naa wo koleyaa bondi noo a la moolu kaŋ tili kiliŋ, a faŋo ye meŋ laa i kaŋ. I ye fitinoo wuli naŋ a fanaŋ kamma. Muŋ ne maŋ a bondi jee? Woto ntelu te ke la wo mansakundaalu ti, ntelu te ke la wo political party ti meŋ be fitinoo wulindi la Gambia aniŋ Gambia diŋolu kaŋ. Kaatu m be labaŋ na wolu le mara la. Woto wo maŋ ke ntelu la suuloo ti. Hamoo le be m bulu ko m be Gambiyankoolu la miiroo niŋ i la baluwo faliŋ na ɲaadii le. M be Gambia yiriwandi la ɲaadii le. M be Gambia tankandi la ɲaadii le. Ɲiŋ ne ntelu la hamoo ti de. Wo le be safeeriŋ, a be seneyaariŋ buloo kono de. UDP la hamoo mu wo le ti. A la yiriwa, a la miiroo mu wo le ti. A la taarambuloo fanaŋ mu wo le ti. Woto niŋ muŋ ye wo muluntaɲooyandi kuu doo la, ite le be bankoo diŋolu nakari kaŋ. Bayiri ɲoo saba feŋo m be wo le kono. Politikoo. Ka taa a fo moolu ye ko, ɲiŋ ne be m bulu, m be ɲiŋ ne dii la i la, puru n si i la baluwo faliŋ, n si i la bankoo faliŋ. Ɲiŋ ne be ntelu buloo kono. Bari niŋ moolu ka a fo atelu ye ko, ɲinnu mu banku diŋ kuruŋ ne ti, niŋ ɲinnu naata, i si bankoo tiɲaa, i si siyolu bayi jaŋ, i si ɲiŋ ke jaŋ. I ka ite le neeneŋ puru ite la nafaa kaŋ. I maŋ a je bankoo be koleyaariŋ. I ye siikumoo meŋ fo ite ye, ite laata wo siikumoo la, wo siikuwolu maŋ naa loo i la haajoo jaaroo la. Bari ite la haajoo jaarata teŋ ko itelu felenti, doolu felenti i ye ke ambassadeurolu ti. I ye doolu ke ministaalu ti. Doolu be directeuryaa la. Itelu be meŋ domo la, i maŋ fo wo la de. Bari ite be meŋ domo la, complainoo muŋ be saatewo kono, complainoo muŋ be bankoo kaŋ, complainoo muŋ be mariseo to, complainoo muŋ be lopitaanoo to, complainoo muŋ be jiikuwo to, muŋ be kurankuwo to, muŋ be hani security to. Wo laata ite le kaŋ de, bari a maŋ laa ite le kaŋ. Woto moo jumaa le be neeneŋ na koteŋ? Gambia diŋolu, ali ŋa jamfa ɲiŋ na, ɲiŋ siikuwo, ali ŋa jamfa wo la. Ali ŋa jamfa siikuwo la. Ali ŋa jamfa siikuwo la. Ali ŋa ɲaa loo n na bankoo kaŋ. Ali ŋa n na bankoo bondi. Ali ŋa n na bankoo je. Bankoolu ka wo le ke. Bankoolu minnu kuninta, bankoolu minnu fahamuta, bankoolu minnu civilized-ta, bankoolu minnu ye hani duwaa soto, i ka a ke wo ɲaa le. Ntelu ka siŋ ka a fo bankoo ye, Gambia ye duwaa le soto. Fitinoo siifaa siyaata le. Fitinoo, a siifaa siyaata le. I ye kiidi faa, i maŋ kiidi faa, fitinoo ka tara i la bankoo kaŋ ne. Woto wo le be Gambia. Siyolu jututa ɲoo la. Siiɲoolu jututa ɲoo la. Woto ite ye a miira ko Ala ye wo kotoo mu muŋ ne ti? Ali ka a fo kayira le be Gambia. Fo ate le maŋ ka kiidoo dammaŋ faa, wo loŋ kayiroo ti, wo loŋ kayiroo tanoo ti. Hani, meŋ be i bala i jututa a la. A maŋ lafi i la kayiroo la. I maŋ lafi a la kayiroo la. I maŋ lafi a la kayiroo je la. A maŋ lafi i la kayiroo je la. Ite ye a miira wo mu siiɲoo, wo mu kayiroo le ti bankoo kaŋ? Jumaa le faŋo be miira la wolu kono puru ka bankoo la miiroo yiriwaa ke? I ye ali sondi wo la, i ye ali miiriyandi wo la, ali ye karitewo fayi wo kaŋ kaŋ. Ali ye ali la 1 plus 1 soto maani bootoo to, marisewo to, jaba bootoo to, tuloolu to. Hani ali ka naakoolu bili dookuu, bii i ka supa tabi, a maŋ diyaa de. Bari meŋ teŋ pooti baa kiliŋ, m be a moyi la fo niŋ a jiita saayiŋ de. Waati tambita ko dalasi 500. Awuzu billahi. Moolu ka ɲoo soŋ meŋ na. Bari ite meŋ, ite kanja tiyolu fanaŋ blame noo la. Maani bootoo ka ate tenkuŋ na. Tilibidoŋ ka ate tuŋ. Ali ɲinnu bee sulata wo la. Ite a miira niŋ moo ye a la kanja fewo bee ke dalasi 4 ti, waati jumaa le mu ate bi taa maani bootoo saŋ noo la, meŋ be wuli kiliŋ, wuli fula bayindi kaŋ? Waatoo doolu la moolu ka a fo, hani feŋolu mennu daa ka dookuu, feŋolu mennu ka dookuu jaŋ, i moolu ka wo daa ko. Aniŋ i maŋ a fahaamu ko, niŋ wolu bee denta feŋ ne la, m bee ka suula meŋ na, meŋ daa be seli kaŋ, wo le mu wo maaloolu ti, wo le mu wo tuloolu ti, wo le mu wo jaboolu ti. Bayiri ntelu la senoo buka a kuu boŋ na. Saayiŋ niŋ wo daa maŋ sooneeyaa, ite duŋ ka senoo le ke puru i si i la haajoolu ke noo. Saayiŋ ite lafita wo ye a la kaani pootoo ke dalasi niŋ talaa ti. Dalasi niŋ talaa jelu le be i bulu ite la kaani fewo kono, meŋ be maani bootoo sii la i ma, meŋ be jaba bootoo sii la i ma, meŋ be hani kembu bootoo sii la ite ma? Woto ŋa a miira sanji 10 koolaa le mu, Niŋ ite wo dookuwo kafuɲoo ma koolaa, i si naa maaniboo doo saŋ noo. Woto janniŋ ite be futa la sanji daa, i fele i faata, ŋa i la korindiŋo miŋ i ye a soto, ŋa a ke i la munkoo to. Ɲiŋ ne ye a tinna n na domestic productsolu maŋ sooneyaa noo. Woto niŋ i ko suluwo ko, niŋ i ko kooma, niŋ i ko n kana kooma juubee, woto kooma fanaŋ ye tenkuŋ. Niŋ ali ko feŋolu daalu kana koleyaa, maaniboo doolu miŋ ye a loŋ ko i bi naa, i daalu ye sooneyaa. Waraŋ ali ye senoo wirikinteyandi bankoo kaŋ. Ali ye bulu faliŋ ke seneɲaa la bankoo kaŋ. I si a je moolu si i faŋ soto. Bari updateoo ke n wulita miŋ kamma, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ teneŋ luŋo miŋ ka naa, karoo tili 25, Yankuba Dabo, chairmanoo miŋ ye a loŋ ka a fo ko a kuŋo be faariŋ, a ye soobee a la dookuwo foloo, i ye miŋ yitandi soobeeyaa niŋ tiliŋ niŋ tooɲaa, aniŋ yiriwaa daamee aniŋ haajoo. I lafita Alieu jele la wo le la, i lafita wo le buloo fandi la, i lafita wo le tiɲaa la. I maŋ West Coast soto i ŋaniyoo to kayiroo to, i maŋ lafi ali ye kayiroo soto, i maŋ lafi ali ye yiriwaa soto, i maŋ lafi ali ye baraka soto. Bari tundoo wo tundoo i ka duwaa diŋ kendoolu le ye, i ye wo diŋo wuluu, wo naata, i ye wo sindi palaasoo to, i ka a ye loŋ na haajoolu la. I duŋ bee ɲaa be a la, moo mondi ɲaa be kuŋo kono, i ɲaa be a la le. A ye meŋ foloo, moo bee ɲaa be wo la. Bii, i ko i be wo buloo yoŋ fandi la wo dookuwo le kono. Ali ɲaa be wo la, ali be siiriŋ. Ali be finti, ali ŋa daŋ na chairmanoolu daami. Sila doo tambita ŋa a fo le nuŋ ko, a maŋ jari moolu ye moto kuu ariŋ moo ye waraŋ tiisaa. Tiisaa doo ka i dugare, ali wo bondi kuwolu kono. Niŋ a ɲiŋ ka wo fo, moolu lafita jamaa le ye siyaa jee. Yoo, i be tiisaa to moo 50, niŋ i ye tiisaa doo bondi wo, wo mu moto jelu le ti? Niŋ i ye a je moo doolu maŋ taa noo, koleyaa muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i miira West Coast dinkiraa doolu bi jee, puru ka bo naŋ wo to ka taa fo Banjul, feŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ. Koleyaa be laariŋ moolu kaŋ. I lafita finti la finti ɲaa meŋ ɲaama, i maŋ a keendi noo. Woto moolu buloo be sitiriŋ kooma, moolu be miira la i be meŋ domo la. Suka ka paasoo joo ka taa Banjul ka sayi naŋ. Woto, ɲiŋ saayiŋ ɲiŋ doo ɲiŋ, niŋ moo mondiŋ si ɲiŋ ke noo, moo mondiŋ si ɲiŋ ke noo, dukaree, ali kana sii, ali motoolu taa, ali ye luwaasi, i ye moolu samba Banjul. Bari nte be ɲiŋ fo la ko, KMC-nkoolu, moo kana motoo luwaasi KMC-nkoolu ye. Ka motoo joo ka taa Banjul dalasi 50, i ye naa, i ye mbuuru kuntundiŋ soto jee, i si wo ke noo le. Bari niŋ i ye motoo joo KMC-nkoolu ye, it's a waste. KMC-nkoolu si taa noo i faŋ ye le. Ali motoolu joo, niŋ a tara ali be motoolu joo la, ali motoolu joo West Coast-nkoolu ye. Saatewolu to, ali ye motoolu londi dulaalu to, dinkiraalu to, ko jumaa ɲoolu le ɲanta taa la. Bari, n na ɲiŋ kodoo ɲiŋ miŋ tambita, ŋa a je le i taata, fo i ye motoo londi Jah Oil ɲolu maafaŋo, Airport Junction to, i la wo moto baa ɲiŋ, i ye meŋ toolaa i faŋ ye, ko jiikandi moto, jiikandi te moto kono. Tubaabu maŋ ɲaamaa ka moto taa ka jiikandi ki jee. Wo motoolu kotoo mu muŋ ti duniyaa bee kono? Wo le ɲiŋ ti saayiŋ kili kesoolu, bayiri niŋ moolu be funti la kuu la, moolu ka kili kesoolu le taa waraŋ rubber bulletsolu. Tookuyaa le la hani maa buŋ ŋa a buŋ ne moolu ye faayi i bulu a ye siyaa. Wo kamma la, duniyaa ye a je ko no wo ɲanta faliŋ na le, miiroolu naata wo le to, ka ɲiŋ moto siifaalu dadaa jii kaŋ, jiyo ye tara a kono. Woto wo jiyo ɲiŋ, a semboo loŋ payipoo ka a ɲori i kaŋ. I be a je doolu bi jee faŋ, niŋ i ye a ɲori i kaŋ, i ka busandi. A te i toora la, a te i kulukati la, a te i jani la. A kotoo bee mu wo le ti duniyaa kono. Niŋ moo mondi ye jiikandi motoo saŋ i la moolu kaŋ, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke? I ye crime against humanity, i ye wo le ke. Duniyaa duŋ kono, itelu ye a loŋ ne miŋ kotoo mu crime against humanity ti, wo le ye Charles Taylor ɲolu soroŋ. Sudan la président, Omar al-Bashir ɲolu, wo le ye wolu doolu muta. Yaya Jammeh, meŋ ye a tinna a maŋ maamaŋ noo a be daameŋ, wo crime against humanity, wolu le be wolu kunna. Moo buka wolu forgive noo. Wo mu crime baa le ti. Bari ka atelu kijoo farandi, Gambiyankoolu maŋ dali kuu la. Wo former information minister, what do I call it? Interior minister, puru ka président appease meeting o to, a ko n si jiikandoo boŋ ali kaŋ. I ka a fo a le jiikandi moto, wo ye atelu kijoo bondi. I ye a toolaa, kabiriŋ i ye a toolaa wo luŋo doo a banta. A buka loŋ musu keebaa muŋ ye a loŋ ko feŋ te a bulu, a be denderiŋ a faŋ ye, a be baluu la meŋ na. Diimoo kiliŋ ko i ko ɲiŋ mu buwaa le ti, bituŋ moolu bee ɲaa be a la i ko buwaa. A ye a tara bunjantiyolu le faŋo mu buwaa ti. Bari wo musu keebaa niŋ a la fentaŋ, a be seneyaariŋ ne, feŋ te a la. Bari kabiriŋ i ye buwaa ye a loo a kunto, bayiri fentaŋo le mu a ti. Woto Gambiyankoolu, m be ali kunindi la ɲiŋ na ko, wo maŋ ke jiikandi ti. Moo te ɲaa te maa la i ye jiikandoo bo moo kaŋ, i ye kesoo bo moolu kaŋ, wo le ye fusa i ye jiikandoo bo moolu kaŋ. I ye kesoo taa, i ye a yele moolu kaŋ. Wo le ye fusa diina i ye jiikandoo bo moolu kaŋ. Woto niŋ i ye wo motobaa taa, i taata, i be a ke la meebaloolu ti, i be a londi la Johnsonolu to, na moolu fanaŋ be wolu taa la WhatsAppolu to, i be wolu janjaŋ na, hee, ŋa i je jaŋ ne. Niŋ ali ye i je looriŋ ko, ɲiŋ luŋ meŋ na moo moo niŋ m bi taa la ɲiŋ programoo to, ali be jii bidoŋ fula soto a ye tara ali buloo kono. Niŋ ali futata ali ye parliamentary looriŋ, ali ye jii bidoŋ kiliŋ dii a la. Ali ye a fo a ye miŋ, ntelu niŋ kayiroo le naata jaŋ. Ali ye jiyo dii i la. Ntelu niŋ fitina maŋ finti. M maŋ tara fitina kuu to. Bari ali finti a semboo la. Aduŋ ɲiŋ sila doo maŋ tara loo la dulaa kiliŋ to de. Ka loo dulaa kiliŋ, baawo i ye bundaa fula i ko le muta. Ɲiŋ bundaa fuloolu bee m be tara la a bee le to. Ali loo a bee to, ali ye donkiloolu laa. Ali ye ali la caamaanoo jamu. Ali wo ke. Ntelu ŋa a fintindi. Moo te ali intimidate la, moo te tuluŋ na ali la jaŋ. Bari fo ali si wo jusoolu, niŋ ali lafita ɲiŋ bee ye tenku, ɲiŋ bee ye tu, bankoo ye kayiroo soto, ɲiŋ nakari kiitoolu le be baŋ na. Bankoo la kayiroo be tiliŋo le kono. Woto Gambiyankoolu, West Coastinkoolu, surtout West Coastinkoolu, ntelu be alitelu le maakoyi la. Bari ali be n tara la jee le. N na talaw woorota, n te wo bayi la, fo i be n kidnap la le jaŋ, niŋ ali ye naa baŋ. Bari inshallahu, niŋ n niyo niŋ n bala jaatoo be n bala, n hakkiloo be n bala, m be futa la jee le. Talaw wooro waatoo ɲiŋ fanaŋ na koteŋ, Ala la deemaaroo to. Woto m be meŋ yitandi la doroŋ, ali ye finti ali la buŋ kono kayira, ali ye ali la caamaanoo dandaŋ, caaman kende, caaman barakariŋ, a kuŋo faata, a la haajoo loŋ, a hammoo bee mu muŋ ne ti pour que a jogo atelu West Coastinkoolu be meŋ kono, ali ye bo wo kono, wo dammaŋ ne mu a la miiroo ti. A ka wo le miira, a ka wo le domo, a ka wo le siñoo, a ka wo le wuli, a ka wo le kaccaa. Yankuba ye wo dammaŋ ne soto. Yankuba, aha, kabiriŋ waatoo miŋ na, ntelu niŋ a be 3 years jot na ke la, a mu ordinary citizen ne ti. A si kuwo bee ke noo, bari i maŋ a je bii, a mu ɲaatonkoo le ti. Ɲaatonka mankutoo niŋ a daajikoo niŋ a taaɲaa niŋ a fooɲaa niŋ a laaɲaa, a ka wo le ke. Woto West Coastinkoolu meŋ be wo tiɲaa la, ali la nono miiraŋo be looriŋ ko sii kumbaa ka a bula le jee. Jumaa le be a bula la a kono? A ye tu jee. Ɲiŋ ne maŋ lafi atelu ye yiriwaa de. Kaatu i ye doo le dii ali la nuŋ jaŋ, ntelu le ŋa a dii ali la, a murutita niŋ i taata. A ye muŋ ne tu ali ye jee? A ye muŋ ne ke, taa feŋ tu jee? A maŋ feŋ tu jee, moo si a ɲaa loo meŋ kaŋ. Saayiŋ moo naata meŋ ye a loŋ ko a be feŋ tu la jee, ali si a ɲaa loo meŋ kaŋ. I ko i ɲaa tanoo wo. Woto West Coastinkoolu haa. West Coastinkoolu haa. West Coastinkoolu haa. West Coastinkoolu haa. Caamaanoolu, yaay kompinoolu, ali diyaamu ali la moolu ye, moo moo niŋ si paasoo joo noo, a bee finti ye taa. Ali la karitewo kummaayaata le pour moolu ye naa wo dooyaa teŋ. Ali la karitewo maŋ ɲaŋ na dooyaa la de. Ɲiŋ mu nandiri baa le ti ali ye jee. Ɲiŋ mu dooyaa baa le ti ali ye de. Ali finti finti ɲaa ɲaama, ŋa taa Banjul. Ŋa taa n na moo dandaŋ. Aniŋ ŋa taa dandaŋ. Ntelu maŋ taa demonstration, itelu le ka a fo ko demonstration, i lafita a toolaa la meŋ na, ntelu te wo ke la, baawo demonstration i be wo ke la fo i si permitoo taa, ntelu maŋ taa demonstration, m bi taa n baadiŋo dandaŋ na le. Ali finti, ali ye taa ali baadiŋo dandaŋ. Ntelu maŋ taa demonstration na, n ka n baadiŋo le dandaŋ, aduŋ m be a dandaŋ na le. Moo moo niŋ ka i baadiŋo le dandaŋ. Public area lom. Court ka moo kata, court luwaa maŋ wo tiɲaa. Luwaa wo luwaa maŋ wo tiɲaa ɲiŋ bankoo ko, luwaa te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ka a fo ko ali kana taa court, wo te jaŋ. I be naa fo la ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaama. Faniyaa dammaŋ, nakaroo dammaŋ, ka moolu filindi doroŋ. Woto ite United Democratic Party diŋo, ite Gambia diŋo, miŋ ye Gambia kanu, i ye UDP kanu, i ye tooɲaa kanu, i lafita tooɲaa ye sabati ɲiŋ bankoo, i lafita kayiroo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ali m be ŋa findi on the 25th of September 2023, talaŋ 9, a ye a tara Banjul ye faa. Bari ka taa sii biroo to, ko n ka ɲiŋ ne batu, hani wo maŋ kummaayaa. Meŋ kummaayaata kumakaŋ kiliŋ, communication kiliŋ, wo le ɲiŋ ti ko ali m be ŋa Banjul waliŋ talaŋ 9. Kiitoo time wo maŋ ke ite la haaji ti. Baawo i te duŋ na. Ŋa tara banta doroŋ. Bari ŋa jee fandi, janniŋ a ye naa. Caamaanoo ye tara laariŋ a la buŋo kono. Kabiriŋ 9 o'clock, a ye a je ko Banjul bee faata le tep, n na kuwo kamma la. Ali abaraka.